Loron di'ak maluk sira, hamutuk fali ho ami iha STL Live Streaming. Di'ak maluk sira, daudaun ne'e ami iha hela aeroportu Lanut, munisípiu Baucau. I atu informa ba ita-boot sira katak governu Estadus Unidus Amérika oferese aviaun ho marka Cessna 206 ba iha governu Timor-Leste, liuhusi Ministériu Defeza. I aviaun refere sei koloka fali ba iha FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, iha komponente aerolijeira. I hodi hametin parseria bilaterál no promove seguransa marítima no rejiaun Indo-Pasífiku ne'ebé livre no nakloke. Tuirmai akompaña reportajen kompletu. Husu ba konvidadu sira halo favór bele hola fatin. Good morning, His Excellency Minister of Defense, Brigadier General Retired Filomeno da Paixão de Jesus. His Excellency Chargé d'Affaires at the Embassy of the United States of America in Timor-Leste, Thomas Daly. Chief of Defense, Lieutenant General Domingos Raul Falur Rate Laek. Lieutenant General Retired Lere Anan Timur. US Pacific for Air Force Brigadier General Sarah Rush. Air Component Commander Lieutenant Colonel Helder da Costa. General Director Administration Pedro Nunes. Distinguished guests, ladies and gentlemen. Be your master of ceremony and to welcome you all to Air Component Baucau. We are here today for the Cessna 206 aircraft handover ceremony. The Minister of Defense, Brigadier General Retired Filomeno da Paixão de Jesus, has the honor to invite you to participate in the ceremony of delivery of the aircraft Cessna donated by the American government, and the same time, the ceremony of the second anniversary of the Light Air Component, CAL, to be held in Baucau, Lanut, on June 23, 2023. I would like to invite Private Engracia Ferreira Xavier for flight operation introduction. Ladies and gentlemen, Level Component would like to have all of your attention right now for the air operation in front of us. We would like to introduce our flight operation routine from touchdown for landing to complete full stop. Patrol 1 is the call sign for this aircraft. Operating by pilot instructor Captain Mason Waters. Co-pilot, Capitão Piloto Aviador Aleixo Verdial Almeida. Mission System Operation, operated by Tenente Piloto Aviador Narciso Correia de Andrade. As the aircraft entering the apron, our firefighter hoisted lighter air component, and the firefighter municipality of Baucau will prepare for water dunking. Water dunking as a symbol for water salute to aircraft. Ladies and gentlemen, please stand up and give a warm welcome for our new wings. for the ground control handled by members of CALT, we would like to introduce our chief mechanics, Andoi Jackson, maintenance officer, Alferes Mecánico Aviador Adelino Amaral. And our Muslim man for today, Private Jerónimo Soares Pinto. Muslim man is one of the ground control that will control the aircraft for a full stop. In this sense, we would like to invite everyone to watch the aircraft will be handed over pilot as the aircrew to the ground control, the maintenance. The maintenance officer supervision the maintenance group to complete the whole sections and determinate this operation. Thank you. Your Excellency, distinguished guests, ladies and gentlemen, please. Now, I would like to invite Priest Salvador Gaspar Florindo to lead the prayer, and I would like to, Your Excellency, distinguished guests, ladies and gentlemen, please stand up for prayer and national anthem of Timor-Leste and America. Na'i-ulun sira hotu, mai ita halo orasaun. Hodi Padre, Filho no Espíritu Santu sira naran. Na'i Aman Santu, ami agradese wa'in ba Ita ba grasa tomak ne'ebé ami simu. Ohin, ami-nia sorumutu ida-ne'e, ami hakarak hasa'e tomak ba Ita-Boot nia futar liman, haraik bensaun ba ami ida-idak, no haraik mós bensaun ba atividade ba loron ohin ninian. Ba progresu tomak ne'ebé ami atinje, husu nafatin Ita-Boot nia grasa no bensaun, akompaña nafatin ami timoroan tomak. Liuliu, haraik mós Ita-Boot nia grasa no perdaun tomak, simu mós ami-nia maluk matebian sira hotu, ne'ebé mak luta ba rai ida-ne'e. Ami harohan mós ba ami-nia na'i-ulun sira hotu, ne'ebé oras ne'e hamutuk ho ami iha ne'e, haraik mós bensaun ba sira ida-idak, ba grasa tomak ne'ebé sira presiza, iha sira-nia moris loroloron nian. Ami harohan ne'e, hodi ami Na'i Jesus Kristu, ami Maromak ho Ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Ami Aman ne'ebé iha lalehan, halo ami hahi'i hana'i Ita naran, halo Ita-nia reinu tama mai ami, Ita-nia hakaran halo tuir ba, iha rai nu'udar iha lalehan. Ohin ne'e, haraik ai-han loroloron nian mai ami, haraik perdaun mai ami salan, nu'udar ami perdua ema halo aat ami, labele husik ami monu ba tentasaun, maibé hasai ami husi aat. Glória ba Padre, ba Filho, no ba Espíritu Santu. Sagrado Coração de Jesus, Doce Coração de Maria, São José, Maromak horik ho imi. Maromak wi tomak na'in haraik bensaun ba imi, Padre, Filho, no Espíritu Santu. Amen. Be seated. I would like to invite His Excellency Chargé d'Affaires at the Embassy of the United States of America in Timor-Leste, Thomas Daly, to deliver a speech. My respects to Minister of Defense, His Excellency Filomeno da Paixão de Jesus, Chief of Defense, His Excellency General Falur Rate Laek, Lieutenant General Retired Lere Anan Timur, U.S. Pacific Air Forces Brigadier General Sarah Roos, and all of my colleagues from the diplomatic community and from the military. Bom dia. Thank you, Minister Filomeno, for your enduring commitment to this project. We started this 2 years ago, and today we can see the F-FDTL aircraft tail number with the Timor-Leste flag over the skies, ready to protect its maritime borders and sovereignty. Your country will be proud of the achievements that have been accomplished under your leadership. Thank you, General Falur, for your partnership and leadership of the F-FDTL air component as we celebrate the second anniversary of its inception. In 2 years, you have grown the air component, and the capability you receive today will exponentially grow with the United States by your side. I would like to offer my special thanks to the commander of the F-FDTL air component, Lieutenant Colonel Helder. You and your staff continue to take on the challenge of leading your component and Timor-Leste into the future. Thank you to ANATEL President José Trindade and ALCATEL President Eusébio Freitas. You have been important partners in advancing this project, and it has been successful in part because of the efforts your team put forth in sharing institutional knowledge with the F-FDTL and sharing Station is a newly renovated As my counterpart, Australian Chargé d'Affaires, Ms. Caitlin Wilson, during the opening ceremony, this is truly a multilateral effort. Thank you to the Technology Services Corporation for providing the critical training for the F-FDTL Air Liaison Officer, pilots, aircraft maintainers, mission system operators, and ground control station operators, both here in Timor-Leste and the United States. Please give them a round of applause. The handover of the Cessna 206 and accompanying surveillance system represents the culmination of years of planning between our two nations. As you look around this airfield, you can see the tangible results of our partnership. The state-of-the-art fire truck, fuel truck, and storage warehouse. On the other side, the humanitarian assistance disaster response warehouse is beginning to take shape, with the U.S. Navy Seabees in attendance here today taking the lead. The HADR warehouse will store equipment and material needed to respond to emergencies in Timor-Leste. The U.S. Air Force is here this week, beginning invaluable expertise in airfield management, aircraft maintenance, aircraft fuels handling, vehicle maintenance, security forces, and fire protection. This exchange and training reflects our greatest efforts to assist the F-FDTL in building its capacity to create and operate. course, leveraging the recent A few weeks ago, we sent the first team of airmen to attend the U.S. Air Force course, Aircraft Maintenance Officer course. We are committed to helping Timor-Leste establish a maintenance culture with the F-FDTL air component and assist with its professionalization. He will be the first of many to receive technical training from the U.S. What you see here today represents the power of a partnership. It's been 2 years since the United States and Timor-Leste reached an understanding on the joint rehabilitation. Over the last 3 months, the F-FDTL meticulously worked with our staff to ensure the safe delivery and employment of the Cessna and the ISR system as you see it today. In the coming months, the United States will complete the runway restriping and runway lighting project and the warehouse. I have the pleasure to announce the design and construction of a new air component hangar are set to start later this year. We are delivering as promised and helping the Timorese people along the way. Our security cooperation program not only provides tools and equipment, but also provides institutional knowledge from our people to your people. Our relationship is special, and it is real. It is real because of our shared democratic ideals and sincerity in wanting to help others. We have seen this from the Pacific Angel exercise to CARAT to Dalan ba Dame, and with our Australian and other partners during the Hari Hamutuk exercises. Not only have these exercises strengthened our militaries, but they have strengthened our ability to work together and provide humanitarian assistance and disaster relief for the Timorese people. We seek a world where all governments can make their own choices while adhering to a rules-based international order that is fair and equitable for all. We rebuke aggression and unsafe practices that violate freedom of navigation and the sovereignty of nations. Today, we commemorate the second anniversary of Timor-Leste's air component. We now see a professional and capable force with airmen who inspire the next generation of Timorese. As the first U.S. Air Force Chief of Staff, General Hap Arnold, said, "Your limits are somewhere up there, waiting for you to reach beyond infinity." In closing, the United States looks forward to advancing our partnership as well as developing opportunities to strengthen the friendship between our two countries. Together, we will create a secure future for the Timorese and the American people. Parabéns no obrigadu barak. Thank you, His Excellency Chargé d'Affaires. I would like to invite His Excellency Minister of Defense, Brigadier General Retired Filomeno da Paixão de Jesus, to deliver a speech. Please be seated. Chargé d'Affaires of U.S. Embassy, His Excellency Thomas Bailey, Brigadier General Sarah Prusch from Pacific Air Forces, Lieutenant General Domingos Raul Falur Rate-Laek, CDM of F-FDTL, Jenerál Lere, Mabel Respeta, Komandante PNTL Munisípiu Baucau, Señór Adido Defeza, military attaché from United States, China, Indonesia, and Portugal. Air Component Commander, Lieutenant Colonel Helder da Costa, com mais komponente sira hotu iha ne'e, ou seja, jenerais sira hotu iha ne'e prezentes. Xefe de suku Bahu, Diretór Jerál Pedro Nunes, US Navy Seabees, officials of the government, a todos presentes, F-FDTL members. Good morning. Congratulations. Parabéns, as today is the second anniversary of F-FDTL Air Component. Parabéns ba Koronel Helder ho nia irmán sira ne'ebé halo esforsu durante tinan rua ne'e, hodi ajuda esforsu ita harii ita-nia komponente. The Baucau Airfield is the best available platform for developing our F-FDTL air component. This would be the next new capability for an air force as desired in our defense blueprint, Force 2020. Hence, the eighth constitutional government of Timor-Leste formally requests US assistance to jointly rehabilitate Baucau Airfield in 2018. When I attended the US Timor-Leste bilateral defense discussion, BDD, in Camp Smith, Hawaii, 3 years ago, precisely on 11 February 2020, I was promised by Lieutenant Mike Minihan, Deputy Commander of US INDOPACOM, that he will, on broader efforts, assist to work with the Minister of Defense to co-develop Baucau Military Airfield. Today, I am deeply pleased with the chain of events in the last 2 years to advance our robust bilateral security cooperation with the United States, including the awesome support In June 2021, Timor-Leste and the United States signed the MOU for Baucau development. On 11 November 2021, US Deputy Assistant Secretary of Defense for South and Southeast Asia, Her Excellency Lindsay Ford, visit me and also Baucau Airfield with assurance for the startup of the F-FDTL air component and for closer defense partnership and cluster. Today, I understand with a new defense capability to assist Timor-Leste monitor its territory through manned aerial patrols, address illegal fishing activities, respond to natural disasters, and promote economic development in this Baucau sector. I understand Baucau Airfield development plans are progressing very well and is on schedule. CDF F-FDTL, Lieutenant General Paulo's vision is for Timorese interoperability capability with the Maritime Authority System, COMAR, inclusive of air surveillance and a fully operational intelligence-led C4ISR Operation Center. Iha malus fitu na ruma nian. Partnership Program, SPP, with Rhode Island on 2nd February 2023 here in Dili by Major General Callahan, Rhode Island National Guard, and have in attendance Admiral Aquilino, Commander U.S. Indo-Pacific Command. Historic landmark for United States and Timor to seal this roadmap to Rhode Island, which has enabled Timor-Leste and Rhode Island to share mutual expertise, our military, civilian, and government exchanges. Subsequently, we could see today the ground seeds of Esprit de Corps of F-MDTL Air Component working alongside Pacific Air Force mobile training teams, Rhode Island Air Guard SPP teams, and the rotational U.S. Navy Seabees. In 2022, the following major milestones were achieved in the security cooperation between the United States and Timor-Leste. One, construction of a 477 square meters warehouse. Two, construction of 32,270 6.9 kilometers. Three, delivery of 5 million fuel trucks, forklift, et cetera. Four, operation of at Baucau Airfield to train F-MDTL members on maintenance and operation of equipment. Five, successful completion of refresher training for four times F-MDTL pilots and two times maintainers in the United States. In 2023, we have achieved the following, and some are ongoing as follows. One, conduct of additional refresher training, local environment training. Two, runway restriping in Baucau. Three, installation of solar-powered runway lights in Baucau. Four, installation of MANET telecommunication ground station at Hera Naval Base to allow the Cessna 206 to communicate live image for interoperability with naval operations. Five, construction of 900 square meters HADR warehouse. Six, construction of Cessna aircraft hangar. Seven, additional technical training for F-MDTL pilots, engineers, and maintainers. Eight, firefighter training in the United States. Nine, additional technical training and subject matter expert exchanges from the Rhode Island National Guard. 10, support soon in September 23 from U.S. Institute for Security Governance, ISG, to the Nucleus F-MDTL Air Component to develop the aircraft registration system, inclusive all regulations, policies, and safety. I am proud today to witness another major milestone for defense development with the historic handover ceremony of the Cessna 206 for the Nucleus F-MDTL Air Component here at Baucau Military Airfield. This event, with Brigadier General Sarah Russ from Pacific Air Forces, will certainly be endorsed in our history books, as it is our first military aircraft for our Nucleus F-MDTL Air Component. I met Secretary of Defense, His Excellency Lloyd Austin, on 2nd June. In the multilateral meetings that I was invited with the ASEAN defense ministers in the sidelines of the WIWS Shangri-La Dialogue in Singapore, I expressed in the meeting that we need to build closer defense partnership with like-minded neighbors, with a clear Indo-Pacific vision, and that there is a need for new defense arrangements, as the threat is way too big to be managed by a small country like us. I also propose the need for multilateralism in the Indo-Pacific and to collaborate in more international military exercise in the region, conduct joint maritime and air patrols to address the growing threats and cross-border terrorism. I also informed him that I look forward to further bilateral discussions on the new defense agreement which was proposed by DOD Sasha Baker, Deputy Undersecretary of Defense for Policy, in my meetings in Pentagon on 26 April 2023, and also look forward US to maintain this robust bilateral security cooperation to assist modernize MOD and FMDT, and also for capacity building for our accession as observer status with ASEAN. To the PACAF, Pacific Air Force Mobile Training Team, Rhode Island Air Guard SPP team, and US Navy CVs, I say a big thank you on behalf of the Constitutional Winding road, it shares of knowledge and learning in a safe environment for this young country. Education matters. Thank you, US Judge Thomas Daley, for your stewardship in this interesting and strategic development of our airfield project. I hope very soon this year we can witness the construction of F-FDTL Air Component Headquarters in Baucau, further forging and accelerating a robust defense partnership and in support of a free and open Indo-Pacific region. In many little ways, with rule of law for the young democracy, which is still In closing, I extend my sincere appreciation to you, Pacific Air Forces, Hawaii, for traveling to Dili and to Baucau to bless and celebrate this handover ceremony and champion this close defense partnership to the next. The United States and Timor-Leste are long-standing defense partners. I honor our defense partnership, goodwill and friendship, which seems to be at the peak of our long bilateral defense relations, and we look forward to a continued partnership. God bless. Thank you. Thank you, His Excellency Minister of Defense. Now we come to the session handover of aircraft. I would like to invite Your Excellencies, Chargé d'Affaires at the Embassy of the United States of America in Timor-Leste, Thomas Daley, Minister of Defense, Brigadier General Retired Filomeno da Paixão de Jesus, Chief of Defense Force, Lieutenant General Domingos Raul Falur Rate Laek, US Pacific for Air Forces, Brigadier General Sarah Rush, Lieutenant General Retired Larianan Timur, and to be accompanied by Air Component Commander Lieutenant Colonel Helder da Costa. Please come close to the aircraft. Taruh ya. Ini dia lah pertama. No karta. Ida, rua, tolu. Ikus liu, ida, rua, tolu, ida, rua, tolu. Obrigadu. Kamera. Ida, rua, tolu. Ida tan, ida, rua, tolu, ikus liu, ida, rua, tolu. Obrigadu. Prepara, ida, rua, tolu. Now I would like to invite Your Excellencies, please be seated. Sune. Sira korta, korta, korta. Tuirmai, ho respeitu konvida Padre Salvador hodi fó bensaun ba aviaun. Oh, wait, museu. Hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira naran. Ita-nia tulun mai husi Na'i nia naran, ne'ebé halo ona lalehan no rai. Maromak horik ho imi. Nia horik ho ami. Maromak bele halo hotu-hotu, rona ho laran-luak ami-nia orasaun, haraik bensaun no ain ho Ita-Boot futar liman santu ba aviaun ida-ne'e, haruka Ita-nia anju santu sira atu la'o hamutuk, tau matan no tulun ema sira ne'ebé uza aviaun ne'e, atu sira labele hetan susar, maibé to'o fatin ne'ebé sira bá ho isin-di'ak. Nu'udar uluk husi Diákonu Filipe, Ita-Boot haraik grasa ba Etiópia, wainhira nia lee Sagrada Eskritura iha nia kareta laran, nune'e mós hatudu Ita dalan salvasaun ba Ita atan sira. Tulun sira atu ho Ita-nia grasa no sira-nia hahalok di'ak, moris mundu ne'e hotu tiha, sira bele hetan ksolok no rohan-laek lalehan. Ami harohan ne'e hodi Na'i Jesus Kristu nia naran, hamutuk ho Espíritu Santu. Glória ba Padre, ba Filho, no ba Espíritu Santu. Excuse me. Glória ba Padre, ba Filho, no ba Espíritu Santu. Sagrado Coração de Jesus, Doce Coração de Maria, São José, Maromak horik ho imi. Maromak Uitoan mak Na'in haraik bensaun ba imi, Padre, Filho no Espíritu Santu. Obrigado, Padre. Now, I would like to invite Your Excellencies and pilot to the session photo group. Tenke mai, ida, rua, tolu. Ida tan, ida, rua, tolu. Mai, ida, rua, tolu. Oke. Obrigadu. Now I would like to invite Your Excellencies, please take your seat. On behalf of Ministry of Defense, I would like to invite Your Excellencies, distinguished guests, to the hall to celebrate second anniversary of Air Component. Now we come to the session cutting the cake and opening the champagne. Okay. Hey. How are you? Congratulations, sir. Thank you. Yeah, thank you very much. Hi, ma'am. Hi, good morning. How are you? It's come to. Hey, thank you for coming. Yeah, that's right. Thank you. Let you Hello, sir. How are you? Hey, brother, how you doing? Not too bad, mate. Not too bad. How are you, mate? Sir. How are you? Not too bad. Nice to see you. Sir, how are you? Hi, sir. Now, we come to the session cutting the cake and opening the champagne. Session cutting the cake, I would like to invite Your Excellencies, Commander of Air Component, Minister of Defense, Tariana Timur, Chief of Defense Force, Lieutenant General Falur Rate Laek. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka serimónia entrega aviaun ba iha Ministériu Defeza, hodi apoiu ba servisu FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste nian iha rai-laran. Tanba ne'e Ministru Defeza Filomeno Paixão mós ho esperansa boot atu kolaborasaun servisu entre Governu Estadus Unidus Amérika ho Governu Timor-Leste bele la'o di'ak liután iha futuru. Ha'u Efigénia da Costa hamutuk ho ha'u-nia belun Donaciano Magalhães hato'o reportajen husi munisípiu Baucau. Please.